Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij thiab ib tsoom kwv tij neej tsa txhua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv hais rau nej paub hais tias nyob rau hauv kuv qhov chaw ua hauj lwm hauv no, kuj yog tias peb tus tswv los yog tus hua nab lawv kuj tau xaj tau ib lub tsheb uas yog cov tsheb 22 log lub xim liab no. Yog lawv xaj tuaj pem Suav tuaj dua xab phob li na yom, lub tsheb no yog tsheb pem Suav, yog li ntawd tau coj tuaj xiam phas xis nyob rau teb chaws Nplog no, khiav ntaub ntawv ua paib teb chaws Nplog no yam txhua nrho lawm yom, ntaub ntawv muaj qhov xwb. Yog li ntawd thiaj tshaj rab xo no tuaj rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej txhua txhua leej txhua tus. Yog nej leej twg tab tom nrhiav cov tsheb no yuav los yog tias toob kas cov tsheb no yom, uas nej tseem nrhiav uas yog xav tau los nrhiav tsis laib yuav no yom. Tam sim no nyob rau hauv peb lub hab no muaj ib lub yom, kuj yog tias peb xaj tuaj no ua ntej yuav tau lub no mas xaj yeej tsis yooj yim kiag na yom ib tsoom kwv tij. Tam sim no nyob rau hauv peb lub hab xaj tau ib lub tuaj lawm yom, ntaub ntawv muaj txhua nrho, yog li ntawd thiaj li tshaj rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Yog hais tias nej leej twg ho xav tau no los kuj ho hu tuaj los yeej tau yom, yog tias tuaj saib kiag los yeej yam yog qhov zoo yom. Peb lub qhov chaw nyob ntawm lub tsheb no yog nyob rau ntawm lub hab Npab Phoo Xais na yom, nyob rau hauv xeev Luam Phaj Npas yom, nyob rau ntawm qaum tshav dav hlau na yom. Yog tias nej leej twg tau tuaj khem tuaj pha rau hauv xeev Luam Phaj Npas hauv no tej zaum nej yeej paub tias xav thaj thi no nyob rau qhov twg lawm yom. Yog tias ho tsis paub qhov chaw nyob no los kuj ho hu tuaj los yog tias online tuaj los yeej tau ib yam nkaus na yom. Kuv mam li tso tus npawb rau hauv no thiab, yog li ntawd leej twg ho xom cai no los tias kuv xav tau lub tsheb no, pom lub tsheb no kuv ho nyiam no los txhob poob siab yom. Tam sim no peb muaj ib lub tsheb M2 los yog xaj pem Suav tuaj xab phob tuaj xiam ntaub ntawv tag nrho, xiam phas xis tag nrho, ua tau ntaub ntawv ua si nyob rau teb chaws Nplog no lawm yom. Yog tias leej twg xom cai los ho tuaj saib sai sai no na yom, tsam ib ntsis ho muaj neeg yuav lawm thiab yom, kuj muaj neeg ob peb leeg tuaj saib lawm thiab tab sis mas lawv tuaj saib ces lawv pheej tias lawv yuav yuav lub pob tw, tej tug kuj tias yuav yuav lub taub hau xwb yom. Yog li ntawd hauv nab kuj tsis kam muag thiab. Los rau tam sim no kiag ces kuj yog tias lub tsheb no xa tuaj rau hab no muaj li ze 20 hnub lawm thiab na yom. Ces tam sim no hauv nab kuj pauv siab tias yog muaj neeg yuav yuav li ntawd los muag los kuj muag xav na yom. Ces tam sim no kuj yog tias leej twg yuav lub pob tw los yeej tau yom, yuav yuav lub taub hau los yeej tau yom, yuav lub kab npab ntawm pob tw los yeej tau na yom. Lub kab npab ntawm pob tw ntev yog 13 mev, nws muaj hom 16 mev thiab hom 13 mev yom, tab sis lub no ntev yog 13 mev xwb. Yog tias leej twg tias kuv xav tau lub kab npab nram pob tw xwb los yeej tau na yom, lub kab npab yog 120 lab na yom. Ho lub tsheb tag nrho lub tsheb huv si taub hau pob tw huv si no ces yog 450 lab yom. Yog tias leej twg xom cai los kuj ho hu tuaj nug tau na yom, nug qhov tseeb hauv hab los haj yam yog qhov zoo, tuaj saib kiag los haj yam yog qhov zoo yom. Yog li ntawd thiaj tshaj rab xo no rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas yog ib tsoom phooj tsoom ywg nej tab tom nrhiav hom tsheb no yuav, toob kas cov tsheb no mus ua hauj lwm yom. Tam sim no nyob rau peb lub hab no xa tau lub no tuaj lawm xab phob, yog ib lub tsheb tuaj pem Suav tuaj, xab phab tseem zoo heev. Nws yog cov tsheb uas khwb xyoo 2017 yom. Muab hais kiag tias tawm xyoo 2016 thaum lub 10 hli vas thib 18 ces kuj yog hais tias lub xyoo 2017 tej ntawd lawv thiaj tau yuav lub tsheb no tawm, ces kuj yog tias thwb tsheb no yog thwb tsheb xyoo 2017 yom. Lub cav yog cav 460 zog na. Ho yog hais tias leej twg muaj nyiaj tsis txaus los txhob poob siab yom, nyob rau hauv peb lub hab no kuj puas daus tau thiab yom. Yog li ntawd leej twg nyiaj tsis txaus los kuj caim me ntsis ua ntej los yeej tau na yom. Qhov mais ntawm lub tsheb no yog tias nyiaj tsis txaus caim pho ua ntej xav tau lub tsheb coj mus siv ua ntej no los caim kos li 40 hab 45 percent yom. Kuj yog tias lub tsheb no yog 450 ces yuav tsum caim li ntawm 200 no yom. Nej coj lub tsheb mus siv tau pom kas tib yom. Yog li ntawd thiaj hais rau tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tag nrho txhua txhua leej txhua tus uas nej toob kas nrhiav tsheb no yuav los kuj ho tuaj saib tau yom. Lub tsheb no lub npe hu ua Ces Faaj yom, cov cav yog cav 460 zog. Yog li ntawd leej twg xom cai los kuj ho hu tuaj nug qhov tseeb tau yom, los yog tuaj saib qhov tseeb tau haj yam yog qhov zoo. Txij no mus kuv coj nej los mus saib daim clip video thaij txog ntawm lub tsheb no yom, hais tias nws lub tsheb zoo li cas tiag yom. Yog li ntawd peb mus saib daim clip video tau. Ntawm no yog kuv coj nej los mus saib txog lub tsheb no yom. Lub tsheb no kuj yog tias haj tseem tshiab thiab yeej tseem zoo kawg li na yom. Ces yog ntawd thiaj muab thaij li daim clip video no rau nej saib hais tias lub tsheb no zoo li cas yom. Kuv coj nej mus saib saum lub taub hau thiab seb zoo li cas yom. Lub cav yog no yog cov cav 400 rau cov zog na yom, kuj yog lub cav loj thiab. Kuj yog cov tsheb tseem tshiab kuj yog roj tsis tau xwm thiab yom. Cov no mus kuv coj nej mus saib saum no seb zoo li cas. Lub tog no kuj zoo kawg thiab na, lub tog no yog muaj xov rau hauv thiab cas li mas yeej sab sab li zoo li yom, ntxim thawv ntshe yuav tsis thawv thiab yom. Qhov no yog ntawm lub taub hau tsheb na, qhov no kuj yog tias lawv kuj muaj lub xes fis txiav fais thiab yom, yog li ntawd kuv qheb tsis lawv lub xes fis txiav fais thiab yom, tus tswv tsis nyob lawm, yog li ntawd kuv kuj nrhiav tsis pom lub qhov chaw qheb xes fis txiav fais thiab ntshe yuav nta tsis tau lub koob teb rau nej saib yom. Tab sis cas kuv thaij lub taub hau no rau nej saib tias sab hauv no zoo li cas xwb yom. Ntawm no chaw pw nyob hauv no yeej liab loib na yom, leej twg caij mus los yeej pw hauv no xab npais na yom, nta muaj txaj pw ua si muaj es ua si na yom. Kuv coj nej saib lub taub hau hauv no tias zoo li no yom. Ntawm no yog nws tus kab ces na, tus kab ces no yog nws tus na. Kuj yog ib tug kab ces uas zoo kawg thiab siv dim mus thiab thiab yom. Nej saib na yom, lub taub hau zoo li no yom. Yog tias cov kawm yeej caij caij siv siv los dua los yeej paub yom. Tiam sis cov kuj xav pom xav paub tias lub taub hau zoo li cas thiab puas tseem tshiab puas tseem qub yom. Kuj muaj nab cov nees ua si thiab na, siv xam phaj ua si thiab yom. Kuj yog lub tsheb uas tseem tshiab heev na, tsheb tau 3 xyoos no xwb ces yeej yog lub tsheb uas xab phaj tseem zoo heev na. Kuj yog tias xa pem Suav tuaj lub no kuj yog tias zoo kawg nkaus thiab. Yog tias yuav lub taub hau leej tau, yuav pob tw leej tau, kuv coj nej mus saib daim paib uas ntawm no hais tias yog tawm thwb twg tiag yom, puas tab kuv hais xwb tej yom, nej kuj yuav tsis ntseeg thiab ces kuv coj nej mus saib kiag na yom. Yog xyoo 2016 thaum lub 10 hli vas thib 18 na yom. Kuj yog tias cov tsheb no tsheb thaib dias, thaib xyoo 2016 yom, nkag rau xyoo 2017 ces kuj yog tias cov tsheb thwb xyoo 2017 yom. Cav yeej tseem tsis tau xwm hlo li na, lub cav yeej tseem zoo, yeej tsis tau xwm hlo li na. Thiab lub cav tseem nrov zoo kawg, kuv tsis pom lub qhov chaw nta fais yom, yog kuv pom qhov chaw nta fais no kuv yuav xav tas rau nej mloog thiab yom, tab sis mas xyov qhov chaw nta fais nyob qhov twg kuv nrhiav tsis tau thiab yom, tus nab tsis nyob lawm thiab ces kuj yog tias nrhiav tsis tau qhov chaw nta fais thiab, ces xav tas tsis lab rau nej mloog. Kuv coj nej mus saib hauv lub dab no, lub dab no cas tsis dhau. Yuav siab mas yeej ntshai lub kawg thiab, muaj ib lub ib yam zoo thiab yom. Peb tsoom txiv neej tsa tau txhua txhua tus yog tias nej leej twg xom cai txog lub tsheb no ho hu tuaj rau nej, hu rau kuv los tau, hu rau tus nab los tau ne yom. Nws muaj tag nrho yog rau hoob yom. Qhov no los pem los nram no muaj rau hoob, cov ntsa ntawm no ces yog rau hoob. Nws yog lub tsheb ntev 13 mev yom, nws yog lub kab npab ntev yog 13 mev. Ces muab thaij li no rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau saib yom, hais tias zoo li cas. Yog li ntawd kuv coj nej mus saib na yom, ntaub ntawv yeej xiam tag nrho ua ntaub ntawv hauv teb chaws Nplog na yom. Kuv coj nej mus saib saib hauv no thiab seb zoo li cas yom, hais tias nws zoo li cas. Lub tsheb xav phaj yeej tseem ok kawg li na yom. Cov dub dub ntawm no nws tsis yog tias xwm mog, cov no yog lawv qhov chaw lov mus lov los yom. Yog nej paub uas lawv pleev ka las rau ces dub cov ka las xwb yom, nws tsis yog xwm. Nram pob tw no ces nws yog ob plaub rau ib kaum, 12 lub log no ces yog nram pob tw nkaus xwb na yom. Kuv coj nej saib hauv qab no, yeej tseem tshiab tshiab xwb na yom. Ces kuv coj nej los saib lub tsheb no li no xwb. Yog tias nej leej twg ho xav tau los ho hu tuaj na yom. Li no xwb, peb mam sib ntsib dua.